Pozdrav! U ovom videu ću vam pokazati kako koristiti CoinGecko, to je jedna od najpopularnijih aplikacija u kriptu općenito. Služi za praćenje stanja na marketu i za izradu svojih vlastitih portfelja kriptovaluta. Evo, znači upišete u Google CoinGecko i prvi rezultat bi vas trebao odvesti na njihovu stranicu. Opet isto, pazite gore da vam piše da je to ta adresa. I sad dođete na tu stranicu, ima jako puno podataka, uglavnom na početnoj stranici vam piše da su vam poredani, tu piše cryptocurrencies by market cap, oni su vam poredani, su vam sve kriptovalute koje oni listaju, većinu oni listaju, ne sve, jer se svaki dan pojavljuje tisuće njih, ali sve bitne su ovdje. I po market capu, znači po tržišnoj kapitalizaciji su poredani, najveći je prvi je znači Bitcoin, ima 2000 milijardi market cap, onda je Ether, onda je Tether, pa XRP. Znači oni su vam svi tu poredani, ima ih, evo vidite, čudo jedno, ne znam, mislim da ih ima par tisuća, evo, ima 172 stranice, po 100, ima ih stvarno puno, od znači najvećih prema najmanjima. I sad na svaku od njih možete ući i pogledat koje su mu neke karakteristike. Na primjer, evo uđemo u BNB, kad uđete u nju, on će vam dati detaljan pregled baš za tu kriptovalutu. Znači, tu ćete s lijeve strane imati trenutnu cijenu u dolarima, koliko je pala ili narasla u zadnjih, 24 sata, mislim da je ovo, koliko je, možete ju staviti u portfolio, to ćemo kasnije, znači tu je piše koji je market cap, ali za svaku od njih imate objašnjenje šta je market cap, šta je fully diluted valuation, šta je 24 sata trading volumen, koliki je ukupni supply u cirkulaciji, koliko je totalni supply, ovo je ovaj koji je trenutno dostupan, a ovo je ukupan. A onda imamo maksimalan koliko može biti, onda ovdje imamo, znači tu možete doći do njihovih kontrakta, znači tokeni u pravilu imaju svoj neki smart kontrakt na kojem su napravljeni, to vam je ovdje. Ovdje ga u jednom kliku možete dodati u Metamask, ovo ne znam šta je, vjerojatno u neki drugi wallet. Onda je njihov website, znači klik na ovoga vas odvede na njihov website, pa vas onda imate, znači koji Explorer oni koriste, ima ih više, znači koji taj BNB, na kojem Exploreru možete vidjeti on-chain status mreže i tokene koji su gore i tako dalje, koji se koriste walleti za njih, community da li ima neki Reddit, Twitter, šta već imaju, pa vas to opet odvede na njihov community. Ovdje možete pretraživati na Twitteru, ovdje je njihov source code na GitHubu možete pratiti, ovo je API za developere i pod koje to ekosustave spada, to spada pod Ethereum ekosustav i pod BNB chain ekosustav, oni su sami iza sebe. Oni su EVM kompatibilni, znači oni su na Ethereum ekosustavu, ali su oni i ekosustav sam za sebe, ili to jedan veliki token. Koja je to kategorija? Znači on je u kategoriji smart kontrakta i još u mnogim kategorijama, i layer 1, i ovaj, znači puno toga ima. Ovdje možete reći, izračunati na brzinu koliko, ako imate 250 BNB-a, koliko je to dolara ili koliko je to sad nekih drugih valuta. Znači 250 BNB-a je 16.000, odnosno 167.000 dolara. Povijesna cijena u zadnjih 24 sata, u zadnjih 7 dana, na all time high, kad je bio, znači najviše je vrijedio 788 dolara, 4.12.24. Najniži je bio tada i tu možete ocijeniti neki sentiment im dati i sad tu imate markets, odnosno imate gdje sve možete, gdje je sve izlistan taj, na kojim marketima ga možete kupiti. Pa onda, ako želite kupiti neki token, najbolje da idete recimo na CoinGecko, nađete taj token i onda odete na link na market gdje ga možete kupiti. Jer često vidjet ćete po ovim mrežama, budu skemeri koje kakvi pa vam daju neke krive linkove. A ovo je najbolji način da idete preko ovog linka sa CoinGecka ili sa CoinMarketCapa koja je slična aplikacija. Znači, market je poredan po volumenu, ili možete ga poredati po volumenu. Ovo prvo gore je oglas, to zanemarite, mislim da je ovo oglas, da, piše tu ad.
Znači ovo su vam marketi, znači najviše se treda BNB tokena na Binance-u, evo 220 miliona u zadnje 24 sata, to je 19% ukupnog volumena, pa onda na ovom marketu, pa na ovom i tako. Zašto je dva put Binance? Zato što je najviše se treda sa parom ovim USDT BNB, a nakon toga se treda na isto ovom Binance-u, ali sa drugim parom, BNB FDUSD, to je nekakav stablecoin, ne znam, iz nekog njihovog ekosustava. Dakle, tu možete pronaći, vidite na koliko se sve mjenjačnica ima 45 stranica tih samo mjesta gdje se on može tradat, s tim da vam ovdje piše CEX ili DEX. CEX je centralizirana mjenjačnica, a DEX je decentralizirana, tako da odmah možete vidjeti da li je to centralizirana ili decentralizirana, i to je za spot kupovinu, znači dođete i kupite jedan za jedan, a ovdje možete tradati i sa tim perpetualsima i futuresima, tu su te mjenjačnice koje nude pak tu vrstu tradanja, to smo u nekom od prošlih videa obradili kako raditi longove i shortove, na to se odnose ovi perpetualsi. To vam je ovaj dio, onda imate, tako možete za svaki pojedinačni token, tako da možete zapravo dobiti potpuni pregled svega bitnoga za taj token, i najbolje kažem da idete odavde na sve te linkove, jer ovo je pouzdana stranica. Dakle, tu gore imate cryptocurrencies by market cap, pa onda možete ih izlistati prema kategorijama. Tu su razne kategorije, Made in USA, to je od kad je Trump rekao da će ih malo favorizirati, pa su napravili posebnu kategoriju. Dakle, stablecoini, pa USD stablecoin, pa fiat back, ima sad tu čudo toga. Onda imate po chainovima, znači tokeni koji su na određenom chainu. Na Ethereum su ovi, pa su ovi, to su zapravo chainovi. Po chainovima ih možete, vidim tu ima i nekih highlights, ni ne znam koji su u trendingu, koji su najviše dobili u zadnjih 24 sata na vrijednosti, koji su najviše izgubili, koji su nadolazeći, koji su novi, koji ljudi najviše gledaju. Stvarno ima odličan pregled svih mogućih podataka i svega što vam je bitno za opće da nekakvo istraživanje ili da naučite nešto o tokenu. Isto tako onda imate exchanges, znači to su oni vam rangiraju kripto burze ili kripto burze, koje su onda rangirane, evo vidite, oni daju neki svoj trust score, znači prema po tome koliko oni njima vjeruju, koliko su pouzdane i koliko koliko oni njima zapravo po nekoj njihovoj ocjeni koliko su pouzdane. Ovdje izlistane su prvo ove najveće, najpouzdanije, pa onda vjerojatno ovdje imaju recimo 8 od 10, nisu toliko pouzdane po nekim njihovim pokazateljima. Vjerojatno na klik na svaku od njih vas vodi unutar nekakvih detalja, isto tako koliko im je trading volju u zadnjih 24 sata, koliko je palo, trust score smo već rekli, koje su nove tokene izlistali, koji su najveći gaineri, najveći dobitnici koji se tradaju kod njih i tako dalje. Onda opet tu je spot market, šta sve oni izlistavaju kod sebe, ta mjenjačnica, pa onda neki podaci o njima, osnovni podaci, koje fijeve naplaćuju, sve zapravo opet njihove društvene mreže, sve što vam je bitno da možete vidjeti koliko vam je ta mjenjačnica zanimljiva i da li želite s njima. Evo vidite, onda imamo tu statistiku, volumen po tradanja, čudo toga, stvarno je jako temeljito to obrađeno i jako ima puno podataka, tako da možete naći za svaki coin i za svaku mjenjačnicu možete naći, evo ga, statistiku, sve. To je što se tiče exchanges, to su općenito, onda imamo decentralizirane, posebna kategorija, to su one naravno kod kojih se samo spojite sa svojim walletom, ne treba nikakve KYC, ne pitaju vas za vaše osobne podatke i radite na potpuno decentralizirani način. To smo već spominjali u videu kad sam snimio video o Hyperliquid exchange-u koji je decentraliziran. Uglavnom, to je što se tiče exchange-a, tako imate za NFT-ove,
sa od najniže cijene do najviše, odnosno od najviše cijene. Evo vidite, NFT, CryptoPunk košta, market cap mu je ukupno toliko, jedan košta 46 etera, odnosno $119,000, nakon toga je ovaj, pa ovaj, i za svaki vam piše, naravno opet uđete unutra i vidite detalje. Isto kao i kod svega drugoga možete, bitno je da imaju chart, znači imaju kartu, možete ju tu povećati, možete staviti na max da vidite koliko je od početka, od kad je izdan Pudgy Penguin, na primjer, kako je išla cijena, kako idete kursorom, cijena vam se miče, onda možete promijeniti vrstu te karte. Isto tako imate markets gdje možete sve kupiti, znači na Blur, OpenSea, Magic Eden, tamo možete kupiti, odmah vas link vodi odavde na kupnju toga, znači evo možete ga na Bluru kupiti, ja sad hoću kupiti ovoga i kažem buy one item, prije toga se moram spojiti sa svojim walletom, naravno, to je sve decentralizirano isto. Tako da, evo, što se tiče NFT-ova, isto su ovdje, isto su, znači, temeljito izlistani, možete staviti svoju watch listu, pa napravite, kad se ulogirate, dodate NFT-ove u tu svoju watch listu i onda na jednom mjestu možete pratiti one NFT-ove koje vas zanimaju. I evo vidim i NFT Global Charts, Heatmap, čudo toga. Oni imaju tu i svoje nekakve edukacijski dio gdje možete učiti što je airdrop, koji su airdropi, šta su coini, šta su tokeni, koja je razlika. Tu imaju neki sponzorirani sadržaj, vodiče, baš imaju za početnike i za... Tako da, to što se tiče learn, research, isto tako imaju pregled marketa, pregled uopće, CoinGecko daje svoj neki pregled marketa i daje neke izvještaje koje onda ljudima dobro dođu koji analiziraju market. Evo vidite, tu imate isto po kategorijama i to ima toga, evo recimo reports i onda odete u report i onda uđete u, recimo, oni su za Q1, znači za prvi kvartal ove godine su dali svoj report, taj report unutra onda obrađuje sve šta je bitno za tržište. To je pod learn, evo, video, čak imaju vjerojatno i nekakve video upute, vodi vas na njihov YouTube i onda oni sad tu isto daju neke upute, evo, ko što ja vama, tako i oni svojim korisnicima. Products, kripto portfolio, sad ćemo preći na ovaj dio koji je još jedan, to je znači, ovo je neki općeniti dio CoinGecka, gdje on daje pregled kripta i NFT-ova i exchange-a, a ono što je jako zanimljivo kripto korisnicima je da oni imaju i portfolio, odnosno oni vam nude da napravite svoj portfolio. Dakle, prvo se morate tu ulogirati, možete se ulogirati sa Google accountom ili napraviti neki mail i password, jednostavno se ulogirava na ovoj ikonici. Kad ste se jednom ulogirali, vi ste napravili kao svoj account, naravno sve besplatno, onda ćete moći stvarati sebi svoj portfolio. Zašto je to važno? Zato što, evo, po defaultu će vam pisati tu My Portfolio, već su vam napravili vaš portfolio, sad kliknete na njega, tu ćete moći dodavati tokene. Ajmo reći da ste vi kupili, ne znam, za $50 Solane, za $30 Bitcoina, za $17 nečeg trećeg i sad vi imate, zapravo, vi ste vlasnik možda 10, 20, 30 različitih tokena. I to je dosta teško pratiti ako nemate tako neko sučelje da pratite na jednom mjestu. Kad koristite ovaj CoinGecko, on vam nudi tu da napravite svoj portfolio, već vam je napravio po defaultu i onda sad vi unutra možete dodavati tokene koje vi imate. Recimo da ja imam SUI, ja sad unutra hoću dodati SUI i Hyperliquid i Grass. I ja sad kažem add coins i on je meni u moj portfolio ubacio te coine koje sam ja izabrao da ih imam. Međutim, on sad još ne zna koliko ja čega imam, pa onda odete tu na plus i kažete add transaction i kažeš SUI, ja sam, tu možeš napisati koliko si kupio, recimo za $50 i tu si možete dolje dodati note, znači nešto si napišete, neku zabilješku da znate, bilješku da znate
nešto važno oko toga, na primjer kupio sam 25.5.25 i držim ih na svom MetaMasku. Add transaction, ovdje će mi reći koju količinu sam kupio, ne znam, 22 na primjer, i kažem add transaction i on je sad meni dodao u moj portfolio, evo, meni sad tu pod SUI piše da ja držim $80 vrijednosti u dolarima, odnosno 22 SUI komada. I da mi je to otišlo već 60%. Naravno, ja sam tu izmišljao brojke, to nije sad realno, ali čisto da vidite. I onda kad kliknete na taj SUI, isto ćete dobiti cijelo ono sučelje kao i na početku što smo gledali, s time da ćete uvijek moći pogledati, odete ovdje na 3 točkice i view transaction, tu će vam pisati ta zabilješka koju ste si zabilježili, tako da kad danas sutra imate puno tih tokena i više ne znate gdje vam je šta i šta ste s tim napravili i šta je važno oko toga, gdje ćete ga naći, gdje ga držite, koliko ste potrošili, ovdje vam piše ta zabilješka i imate zapravo cijeli pregled svega. I uvijek to možete naravno urediti, promijeniti, možete tu dodati, izbrisati i tako dalje i sejvate to i tako onda možete napraviti za svaki token koji imate. Na primjer, evo ja sad kažem isto to ću napraviti za view transactions, ne, tu još nema, evo ga, add transaction, isto to ćemo napraviti za Hyperliquid, reći ćemo da sam kupio 15 komada Hyperliquida i tu ćemo u note staviti samo bilješka i reći ćemo to mi stavi i sad mi imamo u portfoliju, vratite se u cijeli vaš portfolio i sad će on meni reći, evo ga, imaš $520, odnosno 15 hype tokena, imaš $520, onda imaš SUI i isto tako ćemo dodati za ovaj gras. I on nama tu radi nekakvu ovu pregled pitu od ovoga, chart nam radi da vidimo koliko od našeg portfolija ukupno imamo udjela SUI tokena, koliko imamo hype tokena. I tu će nam kako kroz vrijeme se mijenja cijena, pa će nam se vidjeti performance, kako nam je naš portfolio rastao ili padao i tu uvijek možete dodati, uvijek možete u taj svoj portfolio dodati još tokena, evo tu idete na add coin, dodate još tokena i možete ih imati, ne znam, koliko god hoćete. Ali fora da možete imati i još portfolija i tu odete na add new portfolio i sad tu napišete moj, ne znam, mali portfolio i izradite portfolio i sad ćete tu pod portfolio imati 2 i tako ih možete raditi više, tako da ako imate različite kategorije tokena koje ste kupili ili koje ste dobili ili koje želite razvrstati da vam ne bude sve na jednom mjestu, da vam bude preglednije, onda možete tu. I sad ćete isto tako u taj svoj novi portfolio dodati neki token, ajmo reći da ćemo dodati, ne znam, Solanu, add coins, i imat ćete, evo ovdje vam se pojavio Solana. I vi sad imate, kad odete na portfolio, možete izabrati da li želite gledati moj portfolio, onaj koji smo prvi napravili, ili ovaj svoj drugi. Isto tako možete dodati i NFT-ove. Isti je postupak, da sad ne prolazimo kroz sve. A kad odete na overview, tu gore, onda će vam se pokazati sve zajedno što imate. Znači, oni će vam tu pokazati na ovoj stranici sve portfolije. Recimo, ovaj veliki koji ste imali, pa onda ovaj mali ili obrnuto i tu će vam nizati dalje sve portfolije koje imate, tako da zapravo možete vidjeti sve na jednom mjestu, što je super. Ovo Candy je, to vas oni tjeraju da skupljate neke bodove, da svaki dan skupljate te neke njihove slatkiše, možda će nekad biti neki airdrop, možda neće, uglavnom tu oni vas navode na nekakvu još dodatnu aktivnost. Ono što je jako zgodno kod ovoga je, naravno što je besplatno, ali zgodno je što isto to možete imati i na mobitelu. Dakle, ja sad tu vam neću pokazivati kako, ali odete na CoinGecko, njihovu stranicu i naći ćete, ako odete sa mobitela na ovu stranicu, onda ćete naći link da skinete to kao mobilnu aplikaciju i onda možete na mobitelu imati
pratiti isto tako kao i ovdje. Znači kad se ulogirate u svoj account na CoinGecku, vi ćete istu stvar vidjeti na mobitelu i vidjet ćete kao i ovdje na desktopu. Ja preferiram raditi sve sa desktopa, ali naravno imam ga i na mobitelu. To je dosta zgodno zapravo za sve koji su u kriptu, svi imaju neki portfolio, svi su nekad nešto negdje kupili, drže nešto, gledaju, prate kako im cijena raste, kako pada i ovdje imate sve na jednom mjestu i to je dosta zgodno. Vidim da tu još ima raznih kategorija, evo tu ima Pump Fund, oni su posebna kategorija, zapravo ne, to je link na pump.fun, on je jako popularan, naravno što bio u zadnjih par mjeseci, tu su nastali svi oni meme coini, koje na Solani, za koje ste možda čuli ili niste. Uglavnom, CoinGecko je strašno popularan i možda je i najpopularnija kripto aplikacija danas. Ja koristim svakodnevno i svi mi koji smo u kriptu. Osim njega, dobar vam je i isto tako ljudi puno koriste CoinMarketCap, koji zapravo radi istu stvar. Isto pišete CoinMarketCap, gledate gore da ste na pravoj adresi, isto ćete se tu morati ulogirati da bi mogli raditi svoje portfolije. Oni tu imaju portfolio, imate watchlist, neke tokene možete staviti na watchlist i tako dalje. Isto vam je sve besplatno, zapravo rade istu stvar, možda na malo drugačiji način, možda imaju nekakvih par funkcija različitih, vjerojatno imaju. Evo ja preferiram CoinGecko. U nekom trenutku prvo je nastao CoinMarketCap, nije postojao još, ja mislim, CoinGecko, i on je bio dominantan i bio je mjesto centralno gdje se sve tu gledalo, ali onda u nekom trenutku ih je kupio Binance i nekako se na tržištu isprofilirao CoinGecko kao neovisni. Ako Binance ima vlasništvo nad ovakvim jednim portalom koji indeksira, onda on tu može stavljati nešto što njemu ide u prilog, jer on nije nepristran, jer ima svoj token i imaju BNB i to je onako nešto što je bitno kad uspoređujemo ta dva portala, CoinGecko i CoinMarketCap. Ima ih još, ali nisu ni približno toliko popularni ko ova dva. Ja vjerujem da sam zaboravio dosta toga, mislim ništa bitno, ali sigurno tu ima još jako puno stvari za pokazati, jako puno imaju oni funkcija i čuda. Evo tu možete si zapravo i možete si podesiti da vam pokazuje cijenu u 30 dana, da vam metrike stavi ili ne stavi neke dijelove, da vam pokazuje u 100 redova ili u 300 redova. Imaju stvarno jako puno toga. Treba vam vremena vjerojatno da se malo priviknete kad dođete prvi put, ali je jedna od najboljih i najpopularnijih i tog CoinGecka, odnosno skraćeno ga zovemo Gecko, svi ga koriste, svi ga vole i odlično radi. Znao mi je u proteklih, 6-7 godina ili koliko, bude nedostupan nekad, možda jednom godišnje dođem pa vidim da nešto ne radi i to je znači normalno, ili ima nekako održavanje servera ili nešto pa se dogodi, ali znalo se dogoditi i često kad su veliki skokovi u cijenama i veliki all time high-evi i neka čuda se događaju u kripto i onda milioni ljudi odjednom idu gledati na CoinGecko šta se događa i onda padne, onda nisu, znali su pasti i znali su biti neko vrijeme nedostupni, ali to se događa sa svim stranicama koje imaju te pikove u trafiku i to je, naprosto nekako normalno. Nije često i u pravilu radi sve super. Tu gore imate, evo, koliko su izlistali tokena, 17.000 i 186 komada i 1200 exchange-eva. Market cap ukupni cijelog kripta je 3.500 milijardi, 3,5 bilijuna. Volumen tradanja, Bitcoin dominira sa 60,9%, Ether dominacija 8%, gas na Etheru je toliki, eto to su vam, i tu možete si mijenjati jezik, rekao sam da nema na hrvatskom, možda ima. Ima, evo možete ga staviti na hrvatski, ne znam za ostale, evo možete ga i na hrvatskom, evo ja ga do sad nisam koristio na hrvatskom, jer mi je malo čudno da mi tu piše novčići, ali dobro. Možete valutu mijenjati
isto vjerojatno i u euro. Da, možete valutu mijenjati u euro, pa onda imate sve ovo izlistano u euru. Iako vidjet ćete u kriptu se uvijek sve izražava u dolarima i dolar je nekako valuta u kojoj se ta vrijednost stalno obračunava. Ali možete tu mijenjati sve i tu imate svoj račun, ali vidim da imaju nekakav premium, znači nude vam i da nešto dobijete uz plaćanje, vjerojatno nekakve dodatne funkcije. Mislim da vam nude čak da možete preko njih tradat, ja to nisam radio, mislim da nema potrebe, ali vjerojatno onda oni vole dovesti ljude da preko njih rade, jer onda oni na taj način još i nešto zarađuju. Ovdje možete maknuti ovaj tu dio istaknuto, ovaj tu vjerojatno featured. Tako da, kad dođete prvi put, imat ćete tu šta raditi, par, ne znam, sati ili koliko vas zanima, tako da ja bih vam ga preporučio, jer ako se idete baviti kriptom i ako vas to zanima i ako svakodnevno pratite neke cijene, CoinGecko je definitivno nezaobilazan, a uz to možete i na CoinMarketCap. Zna se dogoditi da neki token koji je dostupan na jednom nije u isto vrijeme i na drugom. To se događa kod novih tokena, jer vi kad izbacite token, on nije automatski indeksiran, naravno, na CoinGecko ga ne izlista, isto tako ga ne izlista CoinMarketCap, nego postoji neki proces, vi se njima tamo obratite i kažete, pošaljete ispunite neku formu i onda oni taj token izlistaju ako nađu da je to da ima smisla. I onda se dogodi da neki tokeni su izlistani na CoinGecko koji nisu na CoinMarketCapu i obrnuto, pa onda je dobro znati da postoje oba dva, pa provjerite i na jednom i na drugom i vidite gdje je, ako je to neki novi token koji je izašao, pa je tek na jednom od njih izlistan. Evo ga, za početak, odnosno za nekakvu osnovnu informaciju o CoinGecku, mislim da vam je dovoljno, pa ako vam je ovaj koristan, ako sadržaj bio koristan, molim vas da lajkate i da se pretplatite na kanal, pa se vidimo u nekom novom videu. Pozdrav!